Puluni Youth Development Committee tumpen cepatir piponsi ingdeng proxy karbiningkan kimi katalon pon pinini phai siarni surihini rengkora phoaningkan karbianglong atokano mate nihang nijang karbianglong aradatom karbiningkan kimi ningkarong kacipi ningkan vangason thak thaksi pininglet hot sitame karbi sengkan kimi Puluni hawar mate Puluni Youth Development Committee tumpen sitame mesen mi etpen pachun pon lapen namang somai ada porphai kep malompen Puluni Youth Development Committee alama pangjar pon pen kekan kilu na jai mek deng pon bangso ningkan kimi katalon pon along aluhiaman pen kajo phapon man peng kedo sangpi sabina teron pi chetong runci jai mek ing pupon lapen ningkan kimi ahim sitame ing than pon lapen man kedo ex VDC chairman Sanjib Teron Assam Pradesh Youth Committee General Secretary Rostom Lekthi lapen penang an man peng kedo kithi kidingatum chetong dun lapen bangso ningkan kimi katalon ponalong jaimek ateng pen kekan kacepatik kangkrung kangsai merjeng tisoy hin pen kangkrung kangsai ateng pen anong e cepalong pon kiceng sianong e kacepalong pon lake di breaker dance crew dok moka lapen adun thonong e kacepalong pon lake swaggal crew lapen kithomanong e kacepalong pon lake sampri tirangpi lason si bangso kilun ge kanamalin along lun se poka chop hapon mongol sing singnar mate rok raka phansi chop hapon pen bangso ingdeng proxy karbi sengkan kimi katalon pon ing samjin pen kachut pon Puluni pen butho singhan se report news fast karbi anglong alih tadi aman pen itu kalau kita bilang itu songong baca alang dipakai curolok curi apa dompa jadi lo lapen alang lo nanti itu alang diri sama atau bangsa nih man kita karbi pohopen kartu masing pasti Tulang Sobita Ronghanpi lapen adun tulang Basati Tiropi lapen adun tulang kaki itu Jastihan Nuite itu alam dipansale mari kita akan berhubung Jolo langsung nama itu kampus itu kampus kita sebagai ekonomi dapat diusaha untuk Totang te puthot litu melong do ladak Puluni Youth Development Committee along mai pulo alang li topi sang hopen stame itum dak penenga sengkan mate sengkan suri ini dai ko rapo mate karbi sengkan kimi katalon pon labang so penenga sengkan ke project alang li pensi labang so cyclem dam pon lo la se alang li pen lecing ki than pona totang te nali aprang si han pat ga nang men la pen nali ditat han pat di kon kan ni fas kelang ara ta ta ada bentuk kan te Karon dengan tobe di Puluni Youth Development Committee long amai pulo apen ladar militum 7 karbi new year celebration ke talon pon penengan ke Puluni hemrorang along ikan proxy lo penengan ke ikan proxy ade peneng ke damtan sengkan pen peneng indeng proxy nang kecok sengkan bang project asom sinil tun thek onlong kasi labang so ke project nan lihin pen kopilok kan bacini ji project kone militum youth tu kenang kan Puluni Youth Development Committee long member tu pen ceng lo mane Puluni arat Nang cetu tu. Kece geding tu an ran sitame nang cerap tu nang cetu tu posin tu la bangso ni kan kini ketalon mage pa prek pon jela. Tante aku puthot ni tum ke prek je ka son ni tum thek onlong ili tum kaching hon karbiang long autonomous council man peng ki nai mate ili tum ra ka song dak pu
hai Dr. Purinam long hang sedami dak nanti tong nunji kusin ni tum dak nang ni tum klembang kubang kusin kami nang tanpa sini pun labang solam te putar nang dak dan tanpa sini pun dak तो ahok lo ake hai nili tum doktor tuliram dohan alang di sitami labangso nikan kini kita lon along na jiton dun ikto puthak lamchak na chipi dun lo pasi alang li karbiang long atok anu long asai do sitami alang li nang jiton dun ko kusin ni hello lapen ini tum komite hin kadu kabe yut koloni yut tum ta chulang ikding tatang te puthot kidam tang asengkan pen pangbardam bolote peneng asengkan abang nang tum asa su project ason sini tum tek ponlong lasi labang so ke project nang litum kasilam pon ason na honi kami do pek labang so sailong nang kacirap nang kacito do na bang kubang ki tum nang litum mahin pen kopi kero pajir ji nang hin pen nang litum tum labang so paprek project alam nang ke lapuhen lo anu tin sitami nili tum peneng mai tangkarung konte la langsung la peneng aningkan kini ke talon man ken tum tangkarung konte mane kichu hang mangke la pusan lo kumani bangke selfie kan sponsor dum lo e kumani bangke first prize second prize third prize pusan respond dum lo adu kabe phulungi arat kethe ke ding tum an la pen nili tum emele ke ching hon na emele alang ni sitami nili tum han diji man kilo la pen sound system along ta iltum Sanjit Karna ki hai ex BDC chairman alang li sitami pinangan lorde fulfilong ang charab do lapen BDC chairman iltum non ke dobo no BDC chairman dhuni rung hang alang li hin sitami first prize abang ke alang li hin sini tidun lo lapen second prize bang ke longki rongpi ke hai longki rongpi lake alang li unit SK circle office long colony revenue circle long unit SK alang li sitami nilitum organization of non hep jongkali abatai tim program kini sitami alang li hin Idorde buktian ke mencerat mencitu dunga pasi alang litum han geduan nang cerat dun apam sitami nili amen bang sumpon kadu ko yenta sumpon pelo lapen do o bicara bakun do porsi nili kadu ko fan ke sumpon lo ne lo pasi kadu ko fan da nang cerat dun apam pana nili ningkang sama kodo polisi nilam te lam ke se pon on nai koloni MSC kangbora kiling ake hai sistem ladak nanti tom lunji pusin nil tum han pachini pon lasi lason si ladak le tum koloni hawara long ke theke ding tum apan alang le tum kacho pha pon na puson topik lasi penenga sengkan suri hini reng koira phok atalona bang ke trek jack ason sin dum thek pon long lasi labang sok ke trek jack sistem nil dum nampak lang pon po lasi lanon ni kar jab lake adon ri long si jab lo lapen puthot ele tum ladak Koloni Youth Development Committee Klembang Kubang Pietum Pensitamen nilutum ningkan kimi karbini sengkan kimi alam the putak sitamen nilutum ethetini arju pon pen nilutum phan alada koloni hawarara tum alam the pensitamen nilutum nang than pachini poni pansi bori pon thupo lase nilutum nang lang nun bomon nampak lang pon pu totang te puthot ilitum longdo dak alang le ke anchor alang li hello dat non litum bongso tuman si bongso tuman si tame alang li si than pon bomlo penenga sengkan pen sin alang litum nai klem nun chenglang kusiku alang li experience labang solam te putak le litum arju ponang alang li koana sengkan pen si labang so sai klem pon bomma la pen da bongso tuman ke than pon si tame kon kita ki klem ke cepaduk labang so sam te putak sami arju ponang la pen alang li hin pen penenga sengkan kimi akardom litum karbiang long rat kapan alang li hin pen sami Pajir ji pusi nil tum han pachini lo la alang li pende adu ponak ko nali apan si ke nali men khani kha Tardom nili men tharoi rang sinako nili ladak ke bang ke la ke nili informate lo titia sai claim ni ke bang labang so PYDC mane Koloni Youth Development Committee atum nili panang pen khat lo alutang pale lo la pen nili ningklar eklar sapen labang so sai claim dun pame ko pusi nili bang lo la non malam so pilo pade itindak lamang so jai me ke sebatia so jine ke ko la pen isi ningkang sama bangala pulo la puson labang so luni hem rang along labang so indeng foxi adu ningkan dimi kata lon la pu me et interior ben ka chumpon non ma ke chuntinam dan chumpon ko puson te kon long la son te ke klen ke dam la mesen na pen ning samdun olo alang tun puson our side kewan pen puson bibi pun ko non mo ke bang bilang singkan sedami la am se me at mesen mata interior pen ke belum puson ke pachun ponji aphan se ni hin pen sedame ningkan kimi akhir jume mate namang kami akhir jume hanglo la sila an se alang itum diklaim no long diklaim ji aphan aprang ke kidam diklaim pen aprang ke kidum ji aphan la an se ni hin pen sedame
ning atong ben alang ditum han suri suri kalom pajur jono lapen nili esi pachini alam temene jonin re pachini lo lapen peris mane pining la bangso indeng troksi karbinin kan kimi katalon along letum kacu papon kit hegedeng man beng ke dotum hazemi kacu papon do obusi alang itum bir pating nanti birka nanti lasi alang itum kan birta kepiating menalang itum bangji pusiku lasi la bangso alang itum ke bang thut ila labuson adhut bili pansi la putun alpu nang piloje la bangso alang itum han amen keperan nangji la pen keta anhoi getang mi pen chenglok la pen la bangso la anchut tak lelang la bangso program mande la so dai me along ke cheng men kijot an sila meni le kan se alpunang pilo la sini li setame un an ke mina sai lo buche mat hepen sin de ka mesen me aten pa chondon ko busi ning thelo la pen kit kewangji la bangso pening la bangso indeng troksi karbin kan ini kita lon along ahin men kewang mande kit hegedeng man pen ke do pen chenglok pusar kisar purun pen sami alur lonang pidun ko busi ini lehin pen sami ning thelo la pen PDYC mande Economic Good Development Committee atau mahin pen sami ning thelo la pen mo kewang jilang asingkan sini la antu se mesen me pen ke pachun punji apan sini lehin pen ning thelo pen alang itu bangsa tiklem kami pani lehin pen herjume yang kisini len tangan kolom Toro lo. Nanti puthot niludum kodak lembang kubang kisum dopiklan alang nitum pensami niludum tinggi citan konpo penenga sengkan labang so sengkan suri ini dan koi rapo sengkan kimi karbi New Year mati karbi ningkan kimi katalon pon labang so insam jin pen kapatun pon pergi apan pura ada lembang kubang piasum sitame cuning ripon lo